フェイドやってくれて。フェードのフェイドの言ってるか。ああ、見た見た。 B でキャリアダウン。何がしたい。間に合わなかった普通に。アイスはいそうなんです。残り1名。Cerca e spacca. Arriva la festa! ナイス。スパイクa terra in B. ナイス。 Manca un solo nemico. ナイス。ナイス。 Alla fa... Esplosivi lanciati. バイパイやった。 Arriva la festa! Esplosivi lanciati. Arriva la festa! Così non si piange. やば。 Manca un solo nemico. 負けてくれるよ。 Spike a terra in A. まあわからん。エースあげません。エースあげません。エースあげません。おいー。エースあげません。ナイス。ナイス。ある。うわくそ。残月の背に勝たないと俺は強くなれないんだ。待ってセリフで怪しいよ。挽回できない。 Esplosivi lanciati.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  Questo è il mio mondo. ナイスワン。 Ciao ciao. Grenade! ようこそ私の世界。おるー。人が行く。はい。スパイクpiazzata。ああ、みたいなシャワー打ったや Esplosivi ろ。 lanciati. ラブは強い。 E va bene, giochiamo. Vai ed esplode. Attenzione. Granata! Caccia. Arriva la festa! ナイス。 Granata! あ、ちかみすぎ。 Manca un solo nemico. Quattro! いけーすー。はい。 30 secondi rimasti. Ultimo giocatore rimasto. おわー、い。ハイパーさん、ハイパー。 Secondi in più. うわー。7万。めっちゃ思う。充電しなきゃ。敵の命でね。Cosa sta? Cherche, cherche. いきそうやなー、ちょっと。そんな気がする。 La torre sortie. Party time! 敵残り1名。ナイス。スリフティ。はい。武器欲しい。いい。何これ。跡形もなうわー、出てきた。い。タレット展開。やべー。あアイシャと残っててくれ頼む。Granata! いるよ。 Nemico
小さな都ジェット怖え、本当に。グラナータジェットに乗って勝てる気がする。ナイス。ジェ Spike a terra in B. ットさ、なんか。トレイリ入る。やる。グレネード爆発注意マジか。ナイスナイスナイス。カメラ。敵残り1最高。 A でキャリアダウンあと30秒ナイスナイス。回復するわバンドルプリズ。バンドルプリズ。Bada, bada, bada. No, you can do it. Oh, thank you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 . ワンペ。はい、フライ、フライ。はい、はい、はい。バルト。リロード中ごめんだから。ゴー。やる。あいつなんかいいね。ガーデ。あなんかいる。なんか今持ってる。 C でキャリアダウン左持ってる。ガレージの。どの試合。残り1名 C に敵がいるナイスファンタフェイク、ナイスファンタフェイク。前。グレネードいけ排除完了 A でキャリアダウンジェッグレネード3人目残り1名グレネーナイス。ト。イト、ブリッジ中。スパイクa terra in A いいね。ドアリバークエスタ manca un solo いい nemico ね。すごい怒らせグラナータコーレクイーンオッケー、オッケー。行くぞいけ。ああ。ストッピング。いけ、やれ。いけ。おお。